Kuv muab lub zog toj siab no mus tso YouTube saib. Ua tej pov roob tej puas zoo nkauj tiag tiag. Mus nyob nrog Suav mas twb tsis pom ib lub pov roob qhov twg li. Tej ntees twb pum saum ntuj. Txug tid ntshe xyov lam lug li, ntshe qhov twg pom tag nrho li. Ob, kev muaj sij hawm no peb ncig mus puag tim lub roob tid ib zaug. Tab ntshe tsis muaj kev mus. Tim lub tid tsam paub tag lub tid muaj, thaum ub tub txiv pub lawv npua teb tid ne. Tub txiv pub lawv npua teb tid puag twg lawv ntxeev ho lub roob. Ua, ntxhais khau tsis muaj nplua. Ntxhais khau zoo nuav tsis muaj neev li. Thaum tub txiv pub mus lawv npua teb puab lug, puab tawm teeb peg ncov roob lug, puab lug txug tom tej haiv ib tag mo. Yog, lub laj tid mus txug mas pum ntsoov sab tom ua sab tim nuav hab, puag pem ua tej huv sub. Peb lub qhov ncauj nyob ntev lub plaws tim hov txug sab tid mas, yus mus txug mas saib lub roob luaj luaj ntawd sab rov tom no mas tas zoo nkauj tag kawg. Pum hlo lub roob zeb kawg tawm ib qhov dleb dleb tid mas tas zoo nkauj kawg. Thaum peb mus pem tshav nyuj peb pum tas zoo nkauj tag kawg. Ob peb hnub txug tsab lug peb mus tid os, tab ob peb hnub mas thab pum tshav ntuj yam nyig nuav. Peb hnub tsaus tsaus huab li. Tsab Suav mas tshav ntuj mas pum los. Qhov tshav ntuj hab. Rub tsis pum tshaj. Yog tshuav txaus ib zeg tej mus saib puas tag. Thaum peb mus tid tshav nyuj mas nka saib lub roob tauj tim tais teb ko mas nka qis zoo nkaus saib hauv no puas tawg. Mej mus pem. Peb mus ncaj lub dlawm tim, ho mus rau tim ub. Tuaj no saib ncaj ncaj lub dlawm ub sab tid nkaus, saib lub roob tim tais teb no ces zoo nkaus nyob nrag puas tawg. Maum twm, phaw twm tiag los. Ua cas muaj ib co pas no ne? Cov puab ua thaiv os miv los cas? Ho cov pas ncho ncho no ne puab ua tau tuaj. Yog cas. Qhuas qhuas lub sab ces qhuas twb tsis xav, qhuas tab tab tsis xav dab tsi li, ho qhuas xav ncig ib lub roob xyav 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 lam rau ib lub hav mas qhuas txeev li. Ncig ces mus ncig xwb, lub su nyob khoob na. Xav ncig ces mus ncig. Tab ua yam qhuas ha los nyob khoob no los twb tsis yog yuav zaum tsawg tsheej hnub li hab ho. Hlais ib hnub ib hnub hab. Pheej yog Nyuam qhuav maj aib los maj aib, nyuas los nyuas hab, ntsab nplej tuav cug tej mas. Nyuam qhuav tas nyob khoob nyob khoob nyob khoob tsis laj txuas cov mus tej. Es qhov nam mas tsis no los. Qhov nam mus pem Laj Kob. Mus dlaab tsi pem Laj Kob, thaum Tsuj Txwb tau tuag Tsuj Nam tsis paub mus pem Laj Kob li mog. Yog nim no Tsuj Txwb tuag tas paub mus pem Laj Kob luaj li. Twb tsis hnov hais. Ob hnub Hmoob tom Laj Kob twb hais tias, Hmoob tuaj zus nraag, Hmoob twb hais hais tias, Tsuj Nam tham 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 Hmoob ib tug yawg tod es, Hmoob tus yawg tuaj yuav Tsuj Nam no, Hmoob tus puj tshev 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 no. Tab mas tes puas yog tiag. Nraug ua lub ko li cov mas es cov lam txwv, lam txwv tag ces yeej tuag. Lam txwv tuag ob tug xwb. Tsis tu li tuag cas los yog nws lam txwv tuag. Tsam paub nyob tim no tas tuag, nyob no tas tuag.